Yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Saq jari dengan julu, sire pejulu diri, ite saq jari muri, ie tetep kocet. Belah pedas. Ie kodeq ape beleq? Apaan kodeq? Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hukum ucap salam sunnah. Hukum jawab salam wajib. Saq berucap mauq 90 keraru, saq bejawab mauq 10 keraru, saq ndeq bejawab mauq 70. Laguq dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, dani-dani, tokoh agama, tokoh masyarakat yang dewek tiang hormati muliakan, dani pengelingsir, baik lingsir kanden usia, lingsir kanden ilmu, lingsir kanden jabatan. Dani penghulu, dani kiai, kadus, niniq mamiq, sanak bije, jamaah bini laki, calon-calon penghuni surga. Melem tame surga, Ibu? Kayun. Masya Allah. Beng kena melem, beng kena kayun ni. Si melet. Nggih, insya Allah. Lamun tuah melet jaq mauq doah nggih. Beserta berusaha. Napi tat melet pelungguh tiang melet tetame surga. Mangkin nyiket berusaha. Napi tat berusaha, berusaha hadir jok kebon-kebon sur. Idza marartum biradil jannah, pengendikan Deside Nabi. Apabila pada telengoan, apabila pada seremin, apabila pada liwat, apabila pada dengahan, saq teparan aran kebon surga seno. Lamun basen batur lauq, apabila pada seremin, pada pirangin liwat leq kebon surga seto. Parta'u, milu betelah tu tame bebuaq. Dendeq cuek beliwat. Ya kan balen buye TV doang purun. Pengajian ke julu nerong. Kan iye base. Lamun tiang pelungguh sami repot. Si buye TV, iye base lelakaq dengan toaq laeq inaq. Inaq amaq semeton jari, silaq gamaq telumbar ngaji. Engkah repot siq boye TV, adet molah jelo saq muri. Molah telemaq mudah kena ngaji. Kembeq? Karena taoq niki langsung tesimbiq. Taoq saq belinggih niki. Taoq saq tukul mangkin niki adalah hiya majalisul ilmi wa majalisul zikri. Iye taoq dengan tukul zikir, iye taoq dengan tukul ngaji, dengah ilmu, pirangin ilmu, Niki teparan aran kebon sur. Allah. Berarti mangkin tiang pelungguh sami niki tukul melinggih leq kebon surga. Alhamdulillah. Saq pertame, Bapak Ibu daweg ngiring raga sami pelungguh tiang yat bareng-bareng. Bersyukur kuli Deside Allah Ta'ala saq masih icanin pelungguh tiang. Napi tican siq Deside Allah pulih ngadeg ken bawon dunia. Masih tican irup, masih tican sehat, masih tican budaya nikmat sempat, masih tican tao nekejep meleng. Alhamdulillah. Tao berembuk, masya Allah. Tao melinggih, tao tukul, tao berambuk, tao nyeremin, tao bedengah. Tican semamaq merariq malik, alhamdulillah. Ya, angkaqan moneng. Nggih, edaq sanggup Bapak Ibu, nggih. Maka oleh sebab niki hadirin sane jamaah wajib. "La in syakartum la azidannakum." Eh, panjak aku manik dane. Lamun girang gene bersyukur tipaq aku, ya kerumbuq, la azidannakum. Tican girang bersyukur sehat, alhamdulillah, ya Allah, batur tu deket bali seleme, masih aku masih tican sehat, alhamdulillah, ndeq seleme. Batur tu deket bali seteruk, alhamdulillah, aku masih tao ngomong, ya Allah. Maka lamun bersyukur iliq nikmat terumbuqan, la azidannakum ditafsirkan sebagian ulama mengatakan ai hafiztum. Bukan hanya ditambah, bukan hanya terumbuq, laguq akan dijaga nikmat itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq sai-sai abot bersyukur, sungap ladang apo ucapan solah, ucapan-ucapan saq solah. Abot beruni, abot baca istighfar, abot baca solawat, abot baca tasbih, abot baca selapuq tan abot, gaq entan demen bucung raos biwih dengan. Gaq entan pite demen, lalu boyaq aib batur. Gaq entan demen, lalu boyaq kesalahan dengan. Lamun ucapan saq solah-solah jaq males ladang lisan sungapnya. Basen batur lauq biwih nunie. Basen dengan Lombok Utara, Pak, sebagian taoq cucuk kuni. Ya tiang wah ke Lombok Utara. Araq biwit li biwih kemo ante tegur ke si bapak nu, "Ampure Ustaz, araq biwit li cucuk entiun." Mun naq lauq taoq neto jaq paling kasar, Pak. Niki kasar nggih. Untuk lauq taoq jaq ruan ribe nisi. Oh, no, bahasa tu. Ya, lain gerobok, lain jaje, lain gerobok, lain jaje, mun batur. Lain gerobok, lain bahasa. Lombok Timur araq saq kene wah mangan unin, lamun bebek jaq bekelur, bedarah unin. Araq kene ngerodok. Allah, lucu bahasa niki laguq karena berbeda-beda. Berbeda-beda bahasa. Ketika bersatu dalam, napi namanya? Ukhuwah Islamiyah. Beda-beda bahasa, beda-beda laguq satu akhlak, satu keislaman kita, maka itu indah. Oleh sebab niki hadirin sane jamaah, daweg tegeneng-geneng bersyukur siq lisan. Ladeng base alusen, base kasar elaq. Apa tu capang? Minimal kalimat alhamdulillah ya Allah. Nyariq kepari bulan sini ya Allah. Alhamdulillah. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Ucapan-ucapan saq solah niki care daq bersyukur siq elaq. Lisan ladeng. Saq kedue, asyukru bil arkan, adeq bersyukur siq awak pegawean, Pak. Demen tuah ucap gawe, ndeq ucapan doang, laguq daq tuah gawe. Mbe tata gawe? Alhamdulillah mangkin. Ya Allah, nikmat sehat niki memican. Ya Allah, maeh kelalu hadir jok pengajian. No, araq dengan bersyukur siq pegawean. Memucap doang nani alhamdulillah, mekoq pitu balin pengajian, daraq zikir apa ni milih hadir, ndeqman daq paran bersyukur siq pegawean. Nah, lamun tuah gawe, bontul leq semangat dalam-dalam. Tamaq leq ate dalam-dalam bahwa nikmat senu dateng selapuq leq Deside Allah. Masih tican irup, Pak. Masya Allah, semeton jari bilang jelo tesiar. Bilang jelo araq dengan wafat. Bilang jelo araq dengan bebilin. Tidak mandang usia, Pak. Ndeqn pandang umur, ndeqn pandang dia dengan solah, ndeqn pandang dia dengan bayoq. Mun dateng ajal, ndeq edaq. Kare mate jabut. Laguq mangkin persiapan tiang pelungguh sami napi? Lamun tuah mati, ape kire-kire jauq? Ape kire-kire jari kancen? Ape kire-kire jari bekal te? Karena tiang pelungguh sami yaq tulak, yaq tuliq. Irup ken bawon dunie niki. Nyiket singgah, nyiket mentelah, nyiket merantau. Lueq jamaah leq niki semeton-meton saq lumbar jok Malaysia. Lueq nenggih Bali, Kalimantan, Sulawesi. Lu merantau, pasti suatu saat yen tulak uleq. Ndeq mungkin naq momol tetu. Nah, mubareh saq uleq pasti naraq jauq bekal, pasti bedoe kepeng. Mun uleq-uleq cobaq ndeq bedoe kepeng, ndeq lapah bukul tu langan. Tentu bedoe bekal, kembeq yaq nuleq, mun dengan uleq pasti seneng. Kembeq an bedait kance keluarge, an bedait kance anak, an bedait kance senine, apalagi berpisah sudah sekian tahun dengan istri, terasa malam pertama jika sudah bertemu kembali. No. Yang seneng uleq, maka tiang pelungguh sami mangkin ken bawon dunie niki, nyiket merantau. Piran taq tulak, at kampung. Balik kita ke kampung halaman kita, alam akhirat. Mu tentu harus bedoe bekal. Mu coba-coba mati ndeq bedoe bekal mangkin, ndeq bedoe amaliah. Tulus taq kepulu dare, Pak. Kepulu dare artine sengsare. Angkan waktu siapang surge, nerake. Enggak-enggak, ucap siq para ulama, surge, nerake. Surge taoq dengan saq solah, nerake taoq dengan saq bayoq. Bayoq berembe? Maksiat. Tobat ning ngemas. Dose jalan. Raos dengan ceket. Dengan ngaji, edaq ustaz, ocet ie. Kocet, retes balik, baok balik. Kuat melaiq endah. Maksiat jalan, ngeraos ceket. Wah, jelas, Pak. Solah gaweq, solah mendait. Nah, niki, oleh sebab niki, tat saq ngiring mangkin hadir niki, hadirin jamaah, untuk mengingat, memperingati haul. Ape kenan haul? Pertame, haul bimakna daya. Saq kedue, haul setaun kenan. Ya ampun, lamun setaun mut inget, memperingati adeq saq enget mati. Ini lupaq telaun mati, Pak. Ape siq lupaq mati? Due, kadang bungul dait terlalu cinta dunie. Cobaq nyiket saq begawean dunie niki, Pak. Nyiket merampek, nyiket angkat. Napi aran niki, pari niki nyiket perampek. Allah. Di situ kita ingat nilai ibadah te merampek. Merampek masih ibadah, Pak. Pahala, laguq adeq kenaq-kenaq niat. Laguq dendeq inget mati nike merampek. Burung nyari. Enggak merampek, lipat. Aku mati, aduh, mau kelepasin bae, ada burung melapah. Artinya, pelungguh tiang sami, ape saq mut gaweq adeq niatang nilain ibadah. Nike gaweq akhirat, dendeq dunie pikir. Ini ngaji, milu ngaji, hadir ken majelis, laguq to segare linangan. Kembeq, lalu mele bau empaq. Aing hadir laguq dunie doang pikir. Adeq saq ketika gaweq akhirat, fokus kita kepada Allah, gaweq dunie, gaweq dunie. Adeq araq jari sangun tiba ibadah. Hadirin sami jamaah, dawek mentah sempurne care bersyukur saq baruq, baruq taq. Insya Allah teakui tejari panjak. Sengaq panjak nu apa artin abdun, abdun hamba. Hamba nu artin pesuruq. Panjak. Saq aran tepesuruq, saq aran jari panjak, saq aran jari budak harus mati jok majikan. Mun tiang pelungguh sami, mun sebut diri, "Aku ini adalah hamba Allah." Belum tentu kita diakui sebagai hamba, Pak. Saq pantes tesebut kena hamba, dengan saq mati jok Neneq. Saq pantes sebut kena pesuruq panjak, dengan saq mati nurut jok Neneq, mbe ruen perintah mun gaweq, mbe ruen larangan mun pejaoq, ie aran panjak. Lamun masih gaweq perintah Neneq, larangan Neneq, mun ndeq gaweq perintah Neneq, ndeq naran panjak, aran makhluk aran. Beda panjak kance makhluk, Pak. Maka ndeq naraq beda kance binatang, pada tejari makhluk. Ya pun ketika manusia lebih mengedepankan akalnya, tebeng Quran, teperingat siq hadis, tebeng siq para ulama, tuan guru, para ustaz. Tekican pengajian, tekican nasihat. Mung kadu akal berpikir. Masya Allah, tican takal sempurna siq Neneq. Manusia paling solah. Innal insana lafi ahsani taqwim. Manusia paling solah bentuk kan, Pak. Kentok solah tu tekulu. Kiri kanan. Mu andin tu jengku tu setoe. Akal pikiran. Musilaq kadu gamaq akal berpikir untuk melihat kebesaran Allah. Kadu gamaq akal mesiku pada untuk mengkaji kebesaran ilmunya Allah. Lamun akal manusia mengedepankan sehingga gaweq perintah Allah, maka dia lebih mulia daripada malaikat, Pak. Laguq sebalikan, akal bedoe tican siq Neneq, ndeq kadu akal solah, ndeq kadu akal bagus, ndeq kadu akal tu berpikir dengan kebesaran Allah, maka dia tidak ada bedanya lebih rendah daripada binatang, Pak. Ini manusia lebih tinggi timbang malaikat. Ini manusia lebih rendah ketimbang pada binatang sampi kaujaran, Pak. Wikan sampi. Bembeq silaq, bembeq tu mele tu caprek senine. Ie ruen batur mangkin. Ndeq neman melaiq bembeq tu mele tu caprek jadah beraye. Ndeq taon tempat umum. Ndeq taon dengan lueq bejoget, buiten saling sosor calah. Itu kan cara-cara binatang, Pak. Lamun manusia saq berakal, ndeq mungkin menu, Pak. Rame aranan. Ya ampun, zaman mangkin uwah joga. Wah joga zaman mangkin, enggak-enggak entan taq selametang diriq, Bapak Ibu, pelueq pengajian, lueq ngaji, lueq hadiri majelis ilmu, sekolahang bijem, didik bijem solah-solah. Ini mangkin kanak Allah penabeq-nabeq ni dek iye. Laeq dengan toaq, Pak. Anak. Mem liwat leq julun temue seno anak, betabeq lalu anak. Nu, entan dengan toaq berajah laeq, Pak. Mem mangkin ye aran kadi ndeq ngicaq elaq nine amaq antin belai. Ini ruen generasi akhir zaman, Pak. Mung enggak entan taq selametang mangkin, Bapak Ibu. Banyak pondok pesantren-pondok pesantren yang ahlus sunnah wal jamaah. Ndeq tertipu mangkin. Oh, aku jeq lalu anak kelasing jari tentara polisi lemaq, ndeq perlu nganan pondok pesantren. Oh, salah, Pak. Di pondok pesantren itu akan dididik segalanya, terutama agama, Pak. Lamun polisi bagus agamanya, mantap, Pak. Ndak suka minta-minta di jalanan. Ini dia main ada rokok-rokok jadah, muselapu nyetop. Bin naon uang sogoan, bin naon uang haram masih bin beletan. Kenapa? Karena dangkalnya polisi itu pengetahuan agamanya. Wedaq mun polisi leq Lombok, ya, Pak, tong penoq timun sibat. Ini. Tentara jari mantap agamanya. Jari pembisnis, jari pengusaha, apapun bentuk pekerjaannya, kalau didasari dengan agama, pendidikannya bagus, maka anak itu akan selalu menjaga dirinya dengan baik. Laguq adeq kena agame ente julu. Wah, aku je ndeq kam sekolah anak, lalu edaq kepeng, gelasing. Mudah beleq jaq suruq mele merantau anak Malaysia, lu pebetaq kepeng. Iya makna mangkin Bapak Ibu bedoe tanak bibijen saq tehaulang niki. Nah, iya tande mangkin bije saq araq manfaat, bije saq araq pengingat, bije saq araq dasar. 1 tahun bilin dengan toaq masih deinget. Kembeqn? Perlu haul. Perlu tengeten, perlu kenang kembali, perlu doa, perlu sedekahan. Musaran ngundang meni butuh modal, Pak. Tiang doang bareh tebeng amplop. Ya tentu, Pak. Bareh pelungguh doang uleq-uleq menjauh nasi kaput. Harus dengan uang. Mu ande taq kurang-kurang tan taq taat bakti kencongan dengan toaq, kurang-kurang pengetahuan Bapak Ibu, apa yang akan terjadi? Merini taq susah malik nak menyusah-nyusah. Padahal din taon hakikat, entah sainget dengan toaq, serta doa dengan toaq semakin berkah irup. Lamun kanak solah. Lamun kanak bayoq, kanak jade, kurang didik kan, Pak. Ilim deman mati doang, mam taq tepuji. Mati kama inaq aneh, pegan kebon tanak setaoh kegalun. Bi tepesiang, bi tejariang musuh, ilik mirup, apalagi tauh mati. Nah, iya kenen kanak, "Aw waladun salihun yad'u lah ba'da mautah, ba'da mauti." Mate mangkin anak inaq 1 tahun, bedoe mangkin kece 100 lebih, kece 200 lebih, bedoe pada sekali-kali Fatihah, zikir, istighfar selapuq, ndeqman doen anak langsung ngelek tesampeang side-side Allah. Iya pun perlu doe inaq amaq. Bim jager beleq. Toaq kem sim tepebeleq siq inaq amaq mu segerah doe kebelit-belit. Amperoan ndeq taq menyembih 5 juta. Ndeq maq nembih 3-4 juta simaq beli nasi kaput. Pira aja nasi kaput? 5.000. Mau kemeli mangkin 500 cukup ya. Laguq kadang-kadang kepeng naq 500 kesulitan. Sina amplop tuan guru, doang masih susah. Anu dia aja, Bapak, ndeq kanggo amplop, ndeq beng amplop, bareng. Kanggo amplop tiang, Pak, isin doang. Maka oleh sebab niki hadirin jamaah, perlu nda terus maraq niki model. Lemaq tu beniat, insyaallah tiang ustaz mun araq rezeki ke lemaq jaq penghaul bae dengan toaq. Mun araq niat tesolah, tecatet side-side Allah niat saq solah. Dimaq ndeqman gaweq selama beniat solah, wah tecatet, Pak. Lemaq mun araq rezeki ke jaq, akeroh bae, aku masih ke haul dengan toaq. Nah, ni ente naon aran haul sini, coba maeh. Tebah haul maeh. Mum baceang Fatihah, mum zikirang, mangkin, Pak, araq jari sangu taun, araq jari bekel leq dalem kubur, sampe 1000 jelo, Pak. Mum mbeq keseneng te, ke dalem kubur. Laguq sebalikan, Bapak Ibu, Allah, anak dengan puruk, lalu mabuk, lalu maksiat, lalu bezina, ken baun dunia, mu dengan toaq sangatan butuh si doa ke dalem kubur. Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawas. Dengan mati, Bapak Ibu, ke dalem kubur seto merinitan, Pak. Mbe ye anak, kedua olas anak, kebeleq-beleq. Kebon telumpat, lendang sehektar, bu pengadeq manak, mau merampek sekian ton. Wah, jaq niatang inaq jok masjid lalu mana-mana sekelai kilo. Ya ampun inaq ibu. Sekeq inaq mampu irupang anak kan saq 12. Laguq 12 anak belum tentu tao pengirup inaq saq sekeq. Belum tentu tao doa inaq saq sekeq. Belum tentu tao pebahagiaan inaq saq sekeq. 12 taun ngimpan, taun pebeleq, taun penyusuq. 13 lendong amaan. Laguq kanak sekeq belum tentu tao rungu inaq saq sekeq. Bareh saling tundeq. Demen wah toaq inaqan, wah ope, wah inaqan, wah pelupaq-lupaq. Eh, kamu beto ariqan saq kodeqan jauq inaq. Eh, kamu beto kembeq saq sengarian. Kamu kembeq tu, aku nu repot ke anak keluiq. Wih, dah kaya inaq tebolak-balik, tetendang, tutulai. Lamun kanak dasarnya agamanya hebat, Pak. Dendeq milin mesaqan. Nih, Pak. Mun araq dengan toaq ndeq gedengan tunggu. Setiap jelo tejauqang rahmat. Setiap jelo tejauqang berkah. Lamun tetunggu gedeng siq dengan toaq. Angkaq ie tu ni ke tiang, untuk saq besemeton mesaq ke tiang. Arti mesaq paling beleq, bije-bije kocet-kocet, masih kocet doang. Masih anak yatim due. Nine jaq pire laloq, Pak. Bareh mun lulus, mbe dah kali nyor melai tebet si dengah. Aruan melai aneh uning kene ni leq wi, butuh kepeng ini. Bejorah. Niki Bapak Ibu penting. Jero mati wah sutang, tetu bale ton momot dini nak nulung-nulung. Kembeq siq ruen beleq berkah saq aran dengan to. Amun berembe-rembe tamaq berusahe, Pak, am bukaq pemandian, cuci mobil. Am bukaq segale ruen usahe, Pak, mun lupaq ke dengan toaq ndeq mimpi berkah usahe. Ndeq majari-jari, wah. Araq memang tetep bau sekian jute, 10 jute, 25 jute, laguq mbe lain kepeng situ eda be penggitan, berkah ne dah. Lamun berkah naraq timaq 500 rupiah, 500 ribu, sejute tan berhasil, Pak. Laguq cukup. Masya Allah, masjid lain satak. Madrasah lain satus, anak lain keluarge senine anak, mauq betanje anak yatim. Ini satus doang, ora temauq 100 jute, ndeq tao nang gitaq. Kepelit temaq lauq daye. Berkah ne dah. Kenapa? Mungkin terlalu sering kita lupakan orang tua di sela-sela sholat kita. Yang pun perlu haul, inget. Muq mangkin tiang pelungguh sami at bait pelajaran. Tiang pelungguh sami lemaq at tepahaul maraq meni siq bije jari. Mumu mele tepahaul maraq niki siq bije jari, pesekolahan pacu pa. Jelas nasabnya, ilmunya, Pak. Mujah pemilik-milik laloq mangkin. Aku mun ndeq tuan guru saq eto, ndeq ngaji uni, mun tuan guru doang paling kenaq. Ndak boleh fanatik, Pak. Jangan membedakan ulama. Yang perlu kita lihat nasab ilmunya. Oh, tuan guru sanun beton ngaji. Gurunya Bapak Maulana Syekh misalnya, Nahdlatul Wathan. Oh, guru sanun sai muridn, sai beton ngaji. Kiai Haji Raden As'ad Samsul Arifin, Pondok Pesantren Salafiyah Safiyah Sukorejo, Situbondo, Jawa Timur. Sai pe murid? Muridnya Kiai Kholil Bangkalan. Sai pe murid? Nyambung nasabnya, zuriyahnya, keilmuannya sampai kepada Rasulullah. Ini mun ndeq tuan guru seto jaq aku ndeq keroah. Mun ndeq tuan guru setao jaq pengundang kelalu. Aku tuan guru keto doang paling kenaq, Pak. Berhenti. Fanatik organisasi silahkan, Pak. Bela batal organisasi. Saya Jam'iyah Nahdlatul Ulama, Pak. Lamun araq bani sedaq Nahdlatul Ulama, darah daging tulang sumsum saya adalah Nahdlatul Ulama. Laguq bukan berarti kayak fanatik. Aro tuan guru NW ndeq gemes ngaji. Oh, tuan guru ni ndeq gemes ngaji. Terlalu picik untuk membedakan ulama. Selapuq ulama niki solah. Laguq mun organisasi silahkan bela bantel, Pak. Mun araq dengan bela sedaq, bela bantel, darah daging. Iya, prinsip ketianya, Pak. NU itu harga mati, bukan hanya NKRI, tapi NU harga mati. Bukti yang belum sami, apapun organisasinya, silakan, Pak. Bela organisasinya. Mungkin NW misalnya, NW harga mati. Ini satu nikmat, Pak, satu rahmat. Tebing tuh lapangan sirkuit, tapi ingat, ada ujian yang besar di situ, Pak. Nikmat niki hebat yang belum sami Lombok Tengah. Alhamdulillah. Ini rahmat yang betul-betul dipilih oleh Allah. Masyarakat Lombok Tengah akan berjaya, masyarakat Lombok Tengah akan berdamai, masyarakat Lombok Tengah akan kaya. Lapangan kerja semakin dibuka luas. Saq jual pelecing, jual, Pak. Lakun pelecing menani. Saq tao piaq kelepon kecerit, piaqan. Poteng Ambon sedaq opak-opak. Wah, jarang itu, Pak, mangkin jual luar negeri bih isiq lemaq. Berarti lapangan kerja. Napi aran niki, tiang pelungguh sami untuk mendapatkan ekonomi semakin banyak. Laguq inget, ujianan berat. Mun te ndeq tao pekuat iman te mangkin, Bapak. Wih, naq, Masya Allah. Tiang tundang jok nike kude. Jam 2 acara pengajian, sampai jam itu, jam 3 siq bekeliling ndeq taon jalur, wah. Pak. Mumbe jari kude salah. Ya Allah, mangkin, Masya Allah, Subhanallah. Gunung niki bih siq hotel. Macem keindahan alam yang terjadi di situ, Pak. Mun tao ndeq temelet siq dengan barat. Mun sekian triliun, sekian juta kepeng tame bilang jelo te. Mun tao ndeq sugih, lemaq tengah. Laguq saq sugih, sere sugih, saq miskin tetep miskin, ya ndeq? Yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Saq jari dengan julu, sire pejulu diri, ite saq jari muri, ie tetep kocet. Beleq-beleq doang, Pak. Mun ie saq beleq-beleq besuh. Ya ampun, jangan sekali-kali menjadikan jabatan, jangan sekali-kali menjadikan ilmunya, pengaruhnya untuk mementingkan pribadi dirinya sendiri. Laun nie rapet kance presiden, nie rapet kance gubernur, nie rapet kance bupati, mesaq noh beleq apa-apaan. Mun ite saq keceq, ya keceq, Pak. Maka oleh sebab niki, hadirin sareng jamaah, saq terakhir tiang matur, bait pelajaran, bait ibrah, tiang pelungguh sami lemaq lat, pasti tiaq bedait. Pasti tiang pelungguh sami yaq mati. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Bahwa tiang pelungguh sami selapuq pasti tiaq mati. Selapuq pasti tiaq tegah dengan umur. Selapuq pasti tiaq cabut ape saq ruen nguit, ape saq ruen benyawe gen baun dunie niki. Mu inget, dunie niki adalah tipu daya, Pak. Hidup yang sesungguhnya adalah akhirat. Maka gapailah akhirat dengan dunia. Lamun ndaraq dunie, ndeq miniq tao gapai akhirat, Pak. Maka artinya apa? Dunia ini kita jadikan adalah wasilah kita untuk mendapatkan ridhonya Allah, supaya kita hidup bahagia leq dalam kubur. Alhamdulillah, ntaq kebalik lemaq malik. Nggih. Setum kebalik, lemaq sambung malik. Katu kebalik, lemaq pidato malik. Lamun araq unikane bahase saq ndeq solah, musilaq Bapak Ibu terapang saq aran haul niki. Sengaq mudoen malem niki mangkin. At bedoe bareh kah? At bezikir bareh. Mu apalagi naraq araq kedar bareh sinaq sedekah niat untuk dengan toaq. Araq jari bekalen almarhumah ibunda beliau sampai 1000 jelo. 1000 jelo nilai pahalene. Bu pire aran 1000 jelo? Bareh to gede untuk mitungan masing-masing. Musilaq Ibu, ya tiang tutup sediq man tiang tutup tunas. Untuk jamaah bini angkat ime, hak kanan. Selapuq mangkat ime, saq ndeq milu angkat ime, mudahan semamen merariq malik. Angkat ime, Ibu. Angkat tinggi-tinggi. Nggih, dadah, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.